Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sini saya akan menjelaskan tentang eh, Penjinaan burung perkutut Penjinaan burung perkutut eh, Lokal maupun perkutut Bangkok sini saya akan menerapkan burung perkutut itu Saya jinakkan dengan eh, terapi lapar Jadi eh, pemberian makanan burung perkutut itu Saya berikan seperti eh, layaknya manusia Jadi saya berikan cuma pakai tangan gini eh, Pagi saya kasih, siang saya kasih dan sore kata kasih, kadang malam juga saya kasih jadi eh, dari buyung, burung ombioan, burung bakalan, eh, bisa jinak, bisa seperti yang kita harapkan dan jangan lupa subscribe, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video yang saya terangkan ini Uh, mengenai burung, penjinakan burung perkutut, entah itu perkutut lokal, perkutut Bangkok, saya menjinakannya dengan cara terapi lapar yang saya jelaskan tadi. Uh, jadi, burung intinya satu hari itu burung tidak saya kasih makan, tapi saya kasih makan seperti manusia pagi. Uh, ibaratnya orang manusia itu sarapan, saya kasih makan pakai tangan pakai tangan saya masukkan tangan saya terus saya kasih milet. Pertama-tama dia belum e, mau makan, masih takut-takut. E, kedua, juga masih takut-takut, tapi kelamaan-kelamaan kalau dia lapar dia akan e, matuk sendiri di tangan kita milet tersebut entah itu milet, otek e, maupun jewawut itu. Jadi kita harus sabar untuk melatih burung perkutut kita e, agar mendapat e, perkutut kita yang jinak e, dan bermental baja. Uh, maksudnya, bermental baja itu banyak yang tanya, "Bang, uh, Mas, uh, mental baja itu yang seperti apa?" Mental baja itu yang mentalnya yang tangguh, tidak takut. Uh, dengan pertama, di, dengan manusia tidak takut, uh, dia bermental baja juga. Dengan kendaraan juga tidak takut, dia juga bermental baja. Entah itu kendaraan sepeda motor, entah itu kendaraan mobil, bis, becak, truk, dan lain-lain sebagainya dan tidak takut sama warna kadang banyak perkutut yang takut sama warna entah itu warna merah kadang warna merah, kadang warna hitam kadang warna hijau, hijau muda, biru, putih, dan lain sebagainya oleh karena itu kadang kita tidak menyadari bahwa burung perkutut untuk penjinaan itu sangat sulit kalau tidak memahami karakter burung perkutut itu tersebut maka oleh sebab itu kita harus memahami oh burung kita kok kelabaan itu kenapa padahal dulunya belinya jinak kadang seperti itu kan orang bertanya-tanya e, kadang satu faktor lingkungan faktor lingkungan entah itu dulunya pas beli pas beli itu dia e, belinya itu jinak cetetan pas di tempat kita e, kok jadi gesit atau grek biakan disebabkan oleh apa karena lingkungan pertama lingkungan dia tidak nyaman tidak tenang di sekelilingnya di tempat sebelumnya itu dia tidak ada keramaian seperti sepeda motor mobil dan lain sebagainya kalau di tempat yang baru banyak kendaraan atau lalu lantang lalu lalang kendaraan jadi itu faktor lingkungan dan faktor warna kadang burung berkutut suka warna kadang di rumah kita di tempat sebelumnya itu tidak digantang di tempat-tempat warna seperti uh, jemuran. Nah, itu sangat riskan sekali. Jadi kita gantang di tempat jemuran itu uh, sekelilingnya kan banyak baju-baju, uh, entah itu celana yang berwarna ada merah, kuning, hijau dan sebagainya. Itu kadang uh, burung, burung kita jadi gesit atau gerabian. Kalau udah fatal, maksudnya udah gerabiakan sampai darah berdarah-darah di ujung-ujung berdarah itu uh, nanti Pemulihan burung perkutut tersebut jadi eh, sulit, jadi susah. Jadi, intinya itu eh, faktor warna juga mempengaruhi, dan faktor eh, kontak batin antara si, si pemilik sama burung perkutut itu tersebut. Jadi, kontak batin untuk burung perkutut tersebut, kita harus eh, selalu menyanding, eh, entah itu pas waktu santai, waktu ngopi, dan lain sebagainya kita harus uh, selalu mengajak komunikasi atau berdiskusi istilahnya. Uh, kadang ya dianggap orang gila juga ternyata burung kok diajak ngomong, kadang burung kok diajak uh, berbicara atau gimana, kadang orang-orang di sekeliling kadang, kadang begitu pada bilang begitu. Tapi itu manfaat untuk burung perkutut tersebut itu malah menjadikan mental burung perkutut itu jadi uh, mendoro istilahnya bisa menjadi menyatu dengan hati kita. Jadi sering dihadap sini, hadap gini, jadi burung peliharaan kita itu sering melihat wajah kita atau sering melihat pemiliknya, jadi di lain sisi kontak hati, kontak fisik maupun dia pengenalan hati maupun pengenalan wajah dari kita itu dia semakin akrab istilahnya begitu, jadi semakin penjinakan itu semakin penting dari hal seperti, seperti itu kedua seringlah penjinakan itu kadang ada cara juga disemprot ada cara disemprot bisa bisa dengan cara disemprot juga bisa tapi saya tidak menggunakan metode itu karena saya paling tidak menye, e, menyiksa burung penjinakan burung bertutut jadi saya modelnya itu saya kasih makan pakai di telapak tangan burung saya kasih terapi lapar istilahnya saya kasih masukkan tangan dia kadang mau makan di tangan kadang tapi sebelum di tangan dia kasih dari cepuk dulu, ambil cepuk kasih tangan. Tapi terapi lapar e, dari pagi sampai siang jangan kasih makan dulu siangnya kasih makan cepuk dimasukkan dia mau makan apa enggak? Kalau enggak mau makan lorot lagi e, agak selang satu jam atau dua jam kemudian terus makan masukkan lagi e, pelan pelan e, kalau udah mau makan di cepuk yang kita sodorkan di dalam sangkar. E, biasanya dia akan respon dan dia akan terbiasa dengan e, apa, makanan tersebut dengan pola kita memberi makan tersebut e, sesudah dia mau makan dicepuk kita harus e, biasakan pakai tangan tangan di telapak tangan kini kasih milet atau celurut atau apalah itu makanan burung perkutut kasihkan masukkan burung perkutut itu mau makan apa tidak kalau mau makan biasanya dia e, mudah jinak seperti itu saya terapkan di burung perkutut saya pas beli burung perkutut ambian pernah burung perkutut pelepasan pas lomba pas lomba itu enggak saya lepaskan saya bawa pulang juga pernah jadi itu kan gesit-gesit semua termasuk burung jaringan semua entah itu jaringan ataupun pikat itu saya bawa pulang terus sampai rumah saya jinakan terapi begitu ada juga terapi perkutut dengan cara dimandikan basah kuyup dengan terapi basah kuyup itu dia menjadi uh, dingin sampai basah kuyup sampai bulunya itu uh, bergetar itu kedinginan istilahnya itu, itu bisa juga setiap malam setiap jam tujuh eh, malam sampai jam 9 malam juga bisa dan kalau untuk penurunan penurunan birahi itu bisa di uh, atas jam 11 sampai jam 12 malam itu dimandikan juga bisa untuk penurunan birahi tapi saya di sini, sini akan mengulasnya tentang penjinakan burung perkutut agar uh, selalu jinak dimajikan atau di uh, pemiliknya. Jadi harus uh, telaten untuk penjinakan burung tersebut itu. Uh, tidak instan. Jadi terapi lapar itu saya terapkan satu minggu sampai dua minggu dia udah jinak. Jadi pola makan itu seperti manusia. Pagi kasih makan, kadang nanti siang kasih makan tapi pakai tangan loh ya pakai tangan terus sore kasih makan malam kasih makan itu untuk orang-orang uh, yang telaten gitu. tapi kalau jenengan atau subscriber uh, punya pekerjaan atau apa tidak luang untuk uh, demikian uh, bisa terapi dengan mandi tiap mandi malam dipegang tilu di dimandiin setelah dimandiin kasih jamu entah itu jamu penghangat jamu uh, penyehat dengan merek-merek banyak merek-merek di pasaran yang sudah terjual. Itu juga bagus untuk setelah dimandikan itu. Jadi kita harus telaten intinya lah untuk menjinakkan burung perkutut tersebut. Kadang ada yang burung perkutut yang sudah semi jinak, ada yang burung perkutut yang sangat gesit atau sangat liar, itu perlu penjinakan seperti itu. dan satu lagi yang terpenting itu seringlah burung-burung itu dipegang itu ini harus garis bawahi seringlah burung-burung itu dipegang dielus-elus eh, sekitar eh, berapa ya sekitar 10 menit sampai eh, 20 menit lah gitulah terus elus terus dia ya, akan terbiasa dengan eh, manusia atau dengan pemiliknya jadi lama-kelamaan burung perkutut itu eh, jenak dengan sendirinya atau Uh, istilahnya, mendoro istilahnya, tahu dengan majikannya itu sendiri. Selain itu, kita bisa uh, menjinakkan burung perkutut dengan terapi uh, mendongkrak birahi, atau mendongkrak hormon, atau mendongkrak emosi dengan makanan. Uh, mendongkrak birahi dengan makanan, misalnya dengan uh, gotem, biji gotem, dengan uh, ketan hitam, dengan uh, kacang hijau. Dengan uh, terasi, dengan undur-undur, dengan lain sebagainya, yang proteinnya lebih tinggi, itu bisa juga menjadi penjinakan burung perkutut. Uh, jadi, uh, penjinakan burung perkutut banyak sekali yang kita terapkan, uh, tapi di sini saya menerapkan penjinakan burung perkutut dengan memakai terapi lapar. Jadi, kita harus uh, senantiasa harus uh, titen, istilahnya, harus titen. Kita harus pakai pencinakan sesuai uh, waktu luang kita. Kalau kita luangnya malam, ya kita pakai terapi, semprot atau mandi uh, basah gitu. Kalau kita di setiap hari waktu luang bisa diterapkan terapi lapar. Jadi <tuh> agar burung itu lapar, pakai, pakai kasih tangan itu, mau matuk dan lain sebagainya. Kita harus uh, tahu itu porsi-porsi kita sama burung perkutut tersebut dan bila mana burung perkutut itu masih gesit kita harus sering kadang kan saya banyak di video sebelumnya saya juga sering ngajak jalan-jalan burung perkutut tersebut dengan cara eh, ngasih takjak jalan-jalan motoran itu saya gendong tak itu saya cangking kayak seperti ini saya ajak jalan-jalan keliling kota keliling kota tapi tidak memakai sangkar tapi sebelumnya kan kalau belum pernah diterapi begitu burung dibasahi dulu semprot basah dulu cerut-cerut, basah sampai basah kuyup nanti di gendong atau di cangking gitu, keliling-keliling um, kota. memang banyak orang yang melihat bahwa oh, itu orang burung itu mau diajak mana atau itu uh, istilahnya maling di mana gitu kan karena padang gitu. padahal kita niatnya baik dia terapi uh, burung perkutut agar tidak takut kepada uh, kendaraan maupun uh, lalu-lalang kendaraan maupun warna-warna di sekitarnya. jadi kan burung akan uh, cepat jinak seperti itu. Logikanya dulu pemikat-pemikat nenek moyang kita atau simbah-simbah kita dulu dia uh, dapat perkutut itu dari alam juga liar, gesit, juga liar, gesit uh, susah jinak, dia penjinakan burung perkututnya juga dengan cuma pakai sangkar. Uh, kalau saya sering diceritain pemikat-pemikat atau uh, burung perkutut itu dia pakai sangkar sosok sederhana itu yang satu bambu disigar dibuat sangkar itu terus dibawa mengikat ke sana ke sini ke sana ke sini pakai sepeda ontel yang kayuh itu tapi tidak dikasih kerodong dia itu jadi mudah jinaknya di seperti itu jadi terapi ilmu titan dan ilmu dari nenek moyang harus kita pelajari harus kita cermati harus kita apa ya Tahu harus kita tahu lah, gitu. jadi dulu pemikat zaman dahulu itu tidak e, pakai kerodong, ya kadang kerodong setengah tok Terus dibawa pitontel, e, kalau sekarang kan jarang banget, loh. dibawa sepeda ontel, dibawa ke istilahnya hutan sini, e, alas ini, alas e, ini, lain hari lagi, bawa lagi setiap pagi, bawa ke sini, bawa sana bawa sini. Jadi burung itu jinak dan gacor, e, dan manggung, e, dan itu. Dan pondasi awal dari burung perkutut yang bagus itu rata-rata itu burung perkutut yang bagus itu rata-rata jinak. Jadi pondasi awal menurut saya pribadi loh ya, menurut saya pribadi pondasi awal itu jinak dulu baru manggung atau gacor itu menurut saya. Menurut orang beda-beda lagi. Jadi menurut saya itu burung jinak dulu e, itu penduduk menurut awal Jumlah. saya itu. Dan ee, untuk berikutnya untuk manggung, untuk gacor dan lain sebagainya itu bisa e, diterapkan e, sambil jalan gitu loh. Kalau sudah jinak, otomatis itu burung perkutut itu akan mengikuti e, birahi ataupun emosi burung perkutut tersebut. Jadi jinak dulu baru pelan-pelan gacor, manggung e, entah itu manggung setiap hari maupun e, dari layu-layu, dari uh, duduk, merpoti, manggung, dan lain sebagainya. <tuk> dan untuk terapi penjinakan itu memang banyak sekali, tergantung uh, mau pilih yang mana, bisa pilih sendiri metode-metode penjinakan tersebut. <tuk> dan kalau saya sering, uh, sering juga pakai terapi, saya kasih basah kuyup Burung gak, saya kasih basah kuyup lalu e, jeruji sangkar. Jeruji sangkar burung merkot itu sering saya gini-gini, krek-krek-krek gini. Gini. Jadi kan dia tidak kagetan, istilahnya tidak kagetan. Tidak kagetan. Kenapa saya pakai terapi sistem kayak gini? E, saya pakai sistem juga pakai sistem logika. Dia agar tidak kagetan itu. Makanya oleh sebab itu dulu kenapa kita dilahirkan di dunia ini e, waktu lahir itu dikasih ke tempat yang begitu lahir kasih tempat langsung tangan kita setelah diagenya kan kadang dijebrek brok gitu agar tidak kaget jadi pas bayi langsung tumbuh seperti beranjak dewasa itu tidak kagetan jadi kan kita terapkan pakai logika juga kan jadi burung itu agar tidak kagetan kita harus pakai terapi seperti ini dan lain sebagainya ini sebagai contoh saja bukan apa-apa uh, jadi seperti itu jadi memang prosesnya lama tapi kalau sudah mendapatkan hasil yang china uh, manggung ngerot bekur itu memang kepuasan di hati itu memang uh, luar biasa seperti itu uh, oleh sebab itu kita harus uh, senantiasa nguri-nguri kebudayaan Indonesia atau nguri-nguri pemeliharaan burung perkutut agar tidak punah. Jadi untuk mengenalkan ke anak cucu kita, dulu nenek moyang kita itu saling guyub rukun, saling silaturahmi, saling bini tunggal ikhlas dengan salah satu burung perkutut demikian ini. Jadi memang apa ya dia itu mencari teman, mencari saudara, mencari keluarga baru atau mencari apa itu dengan cara burung perkutut tersebut. Dan sekian eh, di zaman sekarang di zaman milenial ini juga banyak teman-teman eh, kita juga banyak komunitas yang saling silaturahmi, saling eh, guyub rukun dengan adanya lomba, dengan adanya komunitas-komunitas. Eh, entah itu komunitas baru entah komunitas lama yang saling bersilaturahmi saling gantang bareng entah itu latber, latpres maupun lomba nasional dan lain sebagainya demikian dulu demikian dulu uh, ulasan dari saya semoga saja bermanfaat untuk kita semua ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang uh, penerangan atau uh, penegasan dari saya ini dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini untuk dengan video selanjutnya. Salam rahayu, salam silaturahmi, salam jabat erat selalu, salam guyub salam persaudaraan, salam bhinneka tunggal ika dari Sabang sampai Merauke. Dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.